السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في درس جديد. Alors دائما في الدرس ديال l'organisation comptable، كيف ما شفنا من قبل شنو هو le journal، donc اليوم غادي نشوفو شنو هو le grand livre وشنو هي la balance. Donc هادو كاملين دروس كيدخلوا في اطار l'organisation comptable. Donc في هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفو شنو هو le grand livre، définition، من بعد غادي نشوفو les présentations ولا la présentation ديال le grand livre. Deuxièmement غادي نشوفو la balance، غادي نشرحوها شنو هي وغنشوفو les différentes présentations ديال la balance، نشوفو l'organisation comptable كيفاش كتكون، ومن بعد غادي نشوفو واحد l'application، واحد l'exercice اللي غادي نديرو، اللي غادي نوريكم فيه كيفاش كنصوبو le grand livre، le journal بعدا، عاد من بعد le grand livre و la balance. Donc نبداو على بركة الله. Le grand livre, définition. Donc le grand livre rassemble tous les comptes de l'entreprise classés dans l'ordre du plan comptable et établis à partir des écritures comptables enregistrées au journal. Donc le grand livre هو واحد الشكل ديال ال présentation اللي كيجمع لينا كاع les comptes ديال l'entreprise. طبعا هاد les comptes كيخصهم يكونوا مكلاسين على حسب le classement اللي عندنا في le plan comptable، بمعنى la classe 1، la classe 1 ديال la classe ديال ال financement permanent، من بعد غادي ندوزو la classe 2 ديال les immobilisations، la classe 3 الى اخره، وهكذا وحنا هابطين. Donc chaque compte fait apparaître le solde de début de la période, le cumul des mouvements débit, le cumul des mouvements crédit et le solde à la fin de la période. Donc la présentation ديالو كتكون على شكل des comptes schématiques. هاد les comptes schématiques déjà شرحناهم شنو هما. Donc غادي يكون اولا les comptes en T، كيتسماو les comptes en T وكيتسماو les comptes schématiques. Donc بهذا الشكل هذا. دابا نشوفوا شنو هي la balance. La balance est un tableau qui résume tous les comptes du grand livre à une date donnée. Donc دائما كنجمعوا كاع دوك les comptes اللي سجلنا في le grand livre، كنعاودو نسجلوهم في la balance. Donc شنو هي la balance؟ La balance هو واحد الطابلو، حتى هي واحد la représentation schématique اللي من خلالها كنعاودو نسجلو كاع les comptes ديال l'entreprise، ولكن بشرط حتى يدوزو من le grand livre. Donc هذه هي l'organisation comptable اللي غادي نشرح من دابا شويه. À une date donnée. Donc دائما خصنا نحترموا ولا خصنا نردوا البال la date ولا la période، الفتره اللي سجلنا فيها هاد les comptes. Donc pour chaque compte, la balance doit contenir le total des sommes inscrites au débit, le total des sommes inscrites au crédit et le solde، بمعنى le total débit moins le total crédit. Donc la présentation ديال la balance، عندنا جوج ديال les présentations. عندنا la présentation à quatre colonnes وعندنا la présentation à six colonnes. Donc la présentation الاولى هي هذه، la balance à quatre colonnes. علاش à quatre colonnes؟ Donc عندنا la colonne الاولى ها هي، donc عندنا فيها les numéros de compte. La colonne الثانيه فيها l'intitulé des comptes. La colonne الثالثه فيها les sommes ديال débit crédit، و la colonne الرابعه فيها les soldes débiteurs et créditeurs. Donc هذه هي la présentation الاولى ديال la balance à 4 colonnes. في الفوق هنايا كنسجلو le nom ديال la société ولا la raison sociale، هنايا la période d'arrêt. هادشي علاش قلنا في la balance مهم بزاف. Voilà هاد à une date donnée، voilà هي à une date donnée هي هادي. Donc ديما كنسجلو la période d'arrêté. شنو هي la période d'arrêté؟ هي مثلا سجلنا les comptes ديال le mois mai، le mois شهر 5. Donc كنبداو كنسجلو من le 1er mai كذا N مثلا حتى le 30 ولا le 31 mai. Donc هكا باش نعرفو la période فاش سجلنا هاد les comptes. Donc هادي la balance à 4 colonnes. عندنا la balance à 6 colonnes. Donc هي هادي la balance à 6 colonnes. كان كيكون عندنا الفرق اللي عندنا هو في les mouvements، في هاد la colonne هادي ديال les mouvements. هنايا كنسجلوا les mouvements، واش شحال باش تزاد le compte، يعني واش تزاد ال débit ولا تزاد في الكريدي الى اخره. يعني النتيجة راه غتبقى la même، النتيجة غتبقى نفسها، غير la présentation تبدلات، يعني زدنا واحد la colonne وحده اخرى هنا. Donc هنايا les numéros de compte، l'intitulé، le solde de début de période، يعني باش بدينا la période. مثلا الا بدينا كنسجلو les comptes ديال le mois de mai، ديال شهر 5، donc غادي كل compte عندي غادي نمشي نشوف شحال هو le solde ديالو في le début، بمعنى le solde ديالو في le 1er mai، وغادي نسجلها في هاد la colonne هادي ديال les soldes de début de période. من بعد هاد les mouvements هما كاع les mouvements، العمليات المالية والتجاريه اللي دارت l'entreprise في هذاك الشهر ديال شهر 5. Donc هنا غادي نسجلهم واش débit ولا كريدي الى اخره. وفي الاخير كنجي la colonne الاخيره، كنسجل فيها les soldes de fin de période. Donc كنجمع، كنحط le solde au début de période، كنزيد ليه les mouvements اللي وقعوا في هذاك le compte، ومن بعد كن déterminer le solde de fin de période الى اخره. Donc النتيجة غتبقى هي هي. Donc هاد دابا شفنا شنو هو le grand livre و la présentation ديالو، شفنا شنو هي la balance و les deux présentations اللي عندنا في la balance. دابا نشوفوا la présentation comptable، شنو هي ولا l'organisation comptable. شنو هي l'organisation comptable؟ هي يعني كيفاش l'entreprise كتستقبل les informations وكيفاش كتسجلهم باش دير ليهم l'analyse. Donc هذا هو le processus. شنو كيوقع؟ اولا كنشدو les pièces justificatives. في les pièces justificatives كاين بزاف، كاين مثلا les factures، كاين ال facture، كاين les chèques، كاين billet à ordre، كاين les lettres de change الى اخره. يعني اي ورقة غادي نحتاجوها باش ن justifier هادوك les informations اللي عندنا. مثلا la facture كيكون فيها يعني ال montant ديال السلعة مثلا اللي بعنا او اللي شرينا، la quantité ديالها، شحال باش تخلصات، شحال عندنا ديال الفلوس تما. Donc هادو كلهم des informations. هاد les informations كناخذوهم كن imputer وهم في le journal، يعني كنسجلوهم في le journal كاول مرحله. ملي كنسجلوهم في le journal وكنساليو l'enregistrement ديالنا، كنشدو نفس les informations كنعاودو ن imputer وهم في le grand livre، كنعاودو نسجلوهم في le grand livre. من بعد ملي كنسجلوهم في le grand livre كيتسجلوا عاوتاني في la balance. من بعد ملي كنسجلوهم في la balance، عاد ديك الساعة كن établir و، يعني كنديرو les états de synthèse. و les états de synthèse هما خمسه، مثلا يعني هو le bilan، هو le CPC الى اخره، يعني les 5 états de synthèse اللي كتعرف. Donc هكذا كتكون l'organisation comptable. Donc في اي entreprise هكذا كيكون التسلسل، يعني قبل ما نصاوبوا le bilan راه كندوزو من هاد المراحل كاملين. كناخذوا les pièces justificatives، كنسجلوهم في le journal، من le journal le grand livre، من le grand livre la balance، ومن la balance les états de synthèse. دابا غادي نشوفوا واحد l'application باش نفهموا مزيان هاد التسلسل هذا. Donc عندي هنايا هاد l'application، هاد les informations كاع اللي عندي هنا منين جبتهم؟ هاد les informations جبتهم من les pièces justificatives، يعني la facture، يعني la lettre de change، يعني الشيك، يعني الى اخره. Donc هادو هما les pièces او les informations اللي جبنا من les pièces justificatives. Donc شنو كيقول هاد l'exercice؟ Le 1er janvier 2014، Monsieur Kamel a créé la société Najah, spécialisée dans la fabrication des ordinateurs. Donc هذا واحد السيد سميتو كمال اسس واحد الشركة سميتها نجاح، مختصة في صناعة الحواسيب. Donc il a fait un apport en capital de 400 000 dirhams déposé au nom de la société à la BMCE Bank. Donc هاد السيد هذا فاش بغى ياسس هاد الشركة جاب معاه واحد l'apport، واحد يعني فلوس ديالو خاصين به. Donc جاب واحد 400 الف درهم ديالو باش ياسس الشركة وحطها في la banque. Donc العمليات اللي عندنا طيلة مده شهر، يعني le mois ديال جونفي كامل، شنو هما les opérations اللي دارت هاد l'entreprise هادي؟ Donc قلنا في le 1er janvier تأسست الشركة. Le 3 janvier, acquisition d'un terrain pour une valeur de 100 000 dirhams réglée par chèque bancaire. Numéro 29. Donc هاد الشركه يلاه تاسست، donc ضروري غتحتاج الارض فاش تبني المقر ديالها، غادي تحتاج السلعه باش تروج الحركه الى اخره. Donc هادو كاع les informations ديال او les opérations ديال le mois de janvier. Donc le 8 janvier, construction d'un atelier, 45 000 dirhams réglés par chèque bancaire. Le 10 janvier, achat de matières premières pour 150 000 dirhams à crédit, facture numéro 03. Le 15 janvier, achat d'un matériel de transport, 70 000 dirhams, facture numéro 36. Donc هنا 40 000 خلصها par chèque bancaire والباقي à crédit، يعني شراه بالكريدي. عندنا 70 000 درهم هي القيمة الإجمالية ديال هذه العملية هذه. Voilà, donc 40 000 درهم خلصها par chèque bancaire، بقات 30 000 درهم à crédit، donc باقي كيتسالها ليه مول السلعة اولا مول هاد ال matériel de transport. عندنا le 20 janvier, alimentation de la caisse pour 80 000 dirhams par chèque bancaire numéro 52. Donc عندنا واحد 80 ألف درهم خداها من la banque وحطها في la caisse. عندنا le 23 janvier, vente de produits finis pour 60 000 dirhams par chèque bancaire numéro 78. Le 28 janvier, règlement des frais de publicité pour le démarrage de l'activité à 13 000 dirhams en espèces. Donc, هادي خلصها en espèces. Travail à faire. Donc اول حاجه باش نحترموا l'organisation comptable اللي عاد هضرنا عليها دابا، خصنا نسجلوا اولا هاد les opérations كاملين، نسجلوهم في le journal، ومن بعد عاد نقدروا ن établi و اولا نديروا l'établissement ديال la balance و le grand livre، اولا le grand livre هو الاول عاد la balance. Donc نبداو هاد les opérations كاملين. Donc غادي نبدا ناخذ l'opération الاولى. هاد l'opération الاولى ربما غاديش تبان لكم، donc ها هي من هنا، يعني من le 1 جونفي 2014 هاد السيد هذا مشى جاب من المال ديالو الخاص 400 الف درهم هي باش اسس الشركه وحطها في la banque. Donc هاد 400 الف درهم ديال le premier, voilà, le 1er janvier, banque، يعني alimenta la banque، حطهم في la banque. La banque تزادت القيمه ديالها ب 400 الف درهم و كنحطوه في le crédit le capital social، يعني هذا هو الراس المال باش بدا هذا السيد هذا التاسيس ديال الشركه ديالو. Donc le capital social هو l'apport ديال مؤسس الشركه. Donc le 3 شنو عندنا؟ عندنا acquisition d'un terrain pour une valeur de 100 000 réglé par chèque bancaire. Donc غادي نسجلو terrain nu، donc شرا terrain خاوي، واحد terrain، والفلوس منين جابهم؟ جابهم من la banque. Donc la banque déjà حنا كانت عندنا في la banque هنايا، كانت عندنا واحد 400 الف درهم هي اللي جاب مول الشركه. Donc من هاد 400 الف درهم خدينا واحد 100 الف درهم وشرينا بها le terrain، terrain علاش غادي يبني الشركه ديالو الى اخره. من بعد عندنا l'achat ديال واحد ولا la construction ديال واحد ال bâtiment. Donc عندنا واحد ال bâtiment، la construction ديالو ب 45 الف درهم. منين جاب الفلوس؟ جابهم من la banque عاوتاني، خلص فلوس من la banque، donc 45 الف درهم. عندنا le 10 janvier, achat de matières premières, achat de matières premières à crédit. Donc إلا رجعنا l'opération ديال le 10 janvier, voilà, le 10 janvier, achat de matières premières pour 150 000 dirhams à crédit، يعني شراها بال crédit. Donc هنا غادي نسجلو l'achat de matières premières في ال débit ب 150 الف درهم، وفي le crédit غادي نسجلو fournisseur، مادام انه شراها à crédit، يعني ان ال fournisseur او الممون اللي باع ليه هذيك السلعه باقي كيسالو هاد 150 الف درهم. في le 15 جونفيي عندنا matériel de transport. Donc هاد السيد هذا شرا matériel ديال transport، كما قلنا قبيله 40 الف درهم خلصها من la banque, voilà، والباقي. À crédit. Donc هذا à crédit هنايا, donc غادي نسجلوها في le compte ديال dettes sur acquisition d'immobilisation, ان هذا ال matériel transport هو il figure dans les immobilisations ديال l'entreprise. Donc هذا واحد ال compte يمكن تسجلو fournisseur, يمكن ديرو dettes sur acquisition d'immobilisation الى اخره. Donc المهم انه هاد la somme هادي اللي بقات ليه راه خداها à crédit, يعني باقي كيتسالو 30000 درهم. في le 20 janvier خدينا 80000 درهم من la banque وحطيناها في la caisse. Donc درنا l'alimentation ديال la caisse à hauteur de 80 000 dirhams. Le 23 janvier بعنا اولا l'entreprise باعت des produits finis, باعتهم بقيمه 60000 درهم. هاد الفلوس هادو مشاو directement la banque. علاش؟ لان هذاك السيد من بعد هاد la marchandise هادي ولا هاد les produits هادو خلصها par chèque bancaire, donc automatiquement كيدوزو الفلوس la banque. Le 28 janvier, l'entreprise خلصات les frais de publicité. دائما ملي اي واحد كيبغي ياسس الشركه كيخصو يدير الاشهار, وهذا الاشهار هذا كيدار normalement في البدايه تاع الشركه, في البدايه تاع التاسيس تاع الشركه, باش كاع الناس اللي كاينين في ال marché يعرفوا بلي راه تاسست شركه جديده واشنو كدير واشنو كدير. Donc هادو هما les frais de publicité. Les frais de publicité à hauteur de 13 000 dirhams, donc خلصهم en espèces, بمعنى من la caisse. Donc هذا هو le journal. Donc خصنا نسجلو les opérations في le journal هو الاول, ومن بعد عاد نمشيو نسجلوهم في le grand livre. Donc ثاني حاجه غادي نشوفو le grand livre. Le grand livre, كما شفنا في la définition, le grand livre كيخصنا نسجلو هاد les opérations اللي عندنا في le journal, نحطوهم في le grand livre ونحترمو داك التسلسل ديال le plan comptable, معنى les classes الى اخره. Donc غادي نبداو في الاول ب les comptes ديال l'actif, ياك؟ Les comptes ديال l'actif فيهم la classe 2, la classe 3 و la classe 5, بالضبط في la rubrique 51. Donc هي هادي. نبداو ب les comptes ديال la classe 2. Donc في la classe 2 عندنا terrain nu, القيمه ديالو donc عندنا سجلناه في ال débit. Donc غادي نمشي نشوف les terrains nus فين سجلناهم. Voilà, ها هما les terrains nus. Donc فين سجلناهم؟ سجلناهم في le débit. عقلوا مزيان, سجلناهم في le débit بقيمة 100000 درهم. Donc غادي نمشي directement le grand livre, غادي نسجل, غادي نحل واحد ال compte schématique وغادي نكتب terrains nus ونحط هنايا l'intitulé, le code ولا l'intitulé ديال le compte, وغادي نسجل 100000 درهم في ال débit, ياك؟ وغنسجل la date. دائما هادشي مهم بزاف, la date ديال l'opération. وفي الاخير ملي يعني عندي غير واحد, عندي في le mois de janvier غير les terrains, غير هاد 100000 درهم, ما عنديش des écritures اخرين, ما عنديش des sommes وحدين اخرين. Donc عندي غير 100000 درهم. ملي كنبغي نسد le compte, يعني نسدو, نشوف le solde واش solde débiteur ولا solde créditeur, كنحسب. Donc عندي بما انه عندي غير واحد la somme اللي هي 100000 درهم في ال débit, donc automatiquement le solde, c'est un solde débiteur. Donc voilà, ال solde débiteur كنسجلو في الجهه ديال le crédit وكنكتب solde débiteur 100000 درهم. Donc هاد العمليه هادي كنعاودها مع جميع les comptes اللي عندي في le journal. كما هنا عندي le bâtiment, voilà, 45000 درهم solde débiteur, ال matériel de transport, les frais de publicité. غادي نمشي نشوف هنايا la classe 3, ما عنديش. Donc ما عندي حتى شي compte في le journal كينتمي la classe 3, donc كنخليها elle est vide, d'accord؟ غادي نمشي نشوف la classe 5. هادو كاملين la classe ديال هادو les comptes ديال l'actif. Donc فيهم la classe 2, la classe 3 ما عندي فيها والو. نمشي نشوف la classe 5 وبالضبط في la rubrique 51. علاش؟ لان la rubrique 51 كتنتمي l'actif و la rubrique 55 كتنتمي le passif. Donc عندي le compte, la rubrique 51 هو اللي متعلق ب l'actif. Donc غنمشي نشوف la banque. Donc هنا عندي بزاف ديال les écritures. علاش؟ لان le compte banque تموفمونتا بزاف ديال المرات. فهمنا؟ Donc الا مشينا نرجعوا l'opération الاولى تاع le 1er janvier، عقلوا مزيان، le 1er janvier عندنا 400000. هاد 400000 منين جات؟ منين جات؟ Voilà، جات من la constitution ديال l'entreprise. يعني داك السيد فاش يلاه بغى ياسس الشركه حط 400000 درهم، حطها في la banque، d'accord؟ وهكذا كنجمع كاع، كنحط كاع les في ال débit، كاع les sommes اللي عندي في le débit، في le journal ديالنا. Donc غادي نمشي نقلب على les banques في ال débit. Donc عندي هنايا اول وحده، اول opération، la banque مسجله في ال débit ب 400 الف درهم. غنمشي نشوف عاوتاني فين عندي la banque في ال débit. Donc voilà، ها هي عندي compte هنايا في ال débit ب 60000 درهم. Donc غادي نمشي نشوف نتيقن. Voilà، عندي la première opération في le 1er janvier ب 400000 درهم، و la deuxième في le 20، في le 23 جونفيي 60000 درهم. Donc غادي نمشي نشوف هادو عاوتاني اللي كاين في le compte، في la partie crédit. Donc غادي نشوف la banque في كاع البلايص اللي عندي في ال crédit. Donc voilà، عندي اول وحده هنايا في le crédit 100000 درهم، الثانية ب 45000 درهم، الثالثة ب 40000 درهم، الرابعة ب 80000 درهم. الى donc عندي ربعة. Voilà، donc voilà، ها هي الاولى، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. Donc صحيح. دابا غادي نجي ن arrêter le compte، بما انه ساليت كاع les opérations اللي عندي، سجلتهم كلهم. Donc غادي نشوف واش solde débit ولا solde débiteur ولا solde créditeur. Donc غادي نجمع كاع les comptes اولا les sommes اللي عندي في ال débit. Donc 400 الف على 60 الف هي 460 الف، ياك؟ غادي نجمع هاد les comptes اللي عندي في le crédit. Donc عندي 100 الف على 45000، 145000، على 40000 هي 185000، على 80000 هي 265000. Donc 460 على 265 كتعطيني واحد ال solde débiteur، بمعنى ان ال débit اكبر من le crédit. Donc عندي ال solde débiteur 195000، d'accord؟ نمشي ندير نفس الطريقه مع la caisse، من بعد مع le capital social. Donc بما ان le capital social كيتسجل، هذه قاعده، كاع les comptes ديال ال passif، les comptes ديال ال passif اولا les comptes ديال la classe 1، les comptes ديال la classe 4، il augmente في le crédit و diminue في ال débit. بمعنى ان هاد ال capital social تزادت القيمه ديالو ب 400 الف درهم وسجلناها في le crédit. عندي la classe 4 عاوتاني فيها fournisseurs و dettes sur acquisition d'immobilisations، donc دائما في le crédit. La rubrique، voilà، la rubrique 55 عندي vide، donc ما عندي حتى شي compte كيبدا ب 55 ولا كينتمي la classe اولا la rubrique 55، بمعنى les comptes ديال ال passif circulant ما عنديش. هنايا عندي les comptes de charges، la classe 6. Donc عندي achat de matières premières، القيمه ديالو في ال débit 150 الف درهم. وعندي هنايا le compte de résultat اللي هو la classe 7. Donc le compte de résultat، عندنا جوج ديال les classes، عندي la classe 6 و la classe 7. Donc la classe 7 اللي فيها vente de produits finis بقيمة 60 ألف درهم، solde créditeur. Donc هكذا كنكونو سالينا le grand livre، سالينا كاع les écritures ديال le grand livre. غادي نشدو كاع les écritures ديال le grand livre ونعاودو ن imputer وهم ولا نعاودو نسجلوهم في la balance. Donc نشوفو la balance كيفاش. غادي ناخدو la présentation الاولى ديال la balance. Donc هما بحال بحال، غادي ناخدو غير وحده باش ما نضيعوش بزاف د الوقت. Donc غادي ناخد هادي، pratiquement هادي اللي كتكون كتستعمل بزاف. Donc ما يعني ما كاينش حتى شي مشكل الا فهمتوا كيفاش غادي تسجلوا les opérations هنا، donc غتعرفوا كيفاش تسجلوهم في la présentation الثانيه اللي هي la balance à six colonnes. Donc بحال بحال. Voilà، donc غادي نبداو. حتى في la balance كنحترموا l'ordre ديال le plan comptable. ها نتوما لاحظوا، عندي la classe 1، واحد، جوج، ثلاثة، حيت ما عنديش، donc غادي نقز لربعة. 4، من بعد 5، la rubrique 51، من بعد la classe 6، la classe 7. Voilà, donc كاع les écritures غادي نحترموهم هنايا. Le numéro de compte غادي نسجلهم هنا. Voilà, capital social, capital social, la somme في ال crédit. Donc غادي نشوف، donc ها هي قريبه هنايا. Voilà، ها هي. Donc capital social عندنا في le crédit. Voilà, le crédit. Donc غادي نمشي نسجلها هنايا في le crédit. Le solde في la fin ديال la période, le solde واش solde débiteur ولا créditeur? Voilà, solde créditeur. Donc غادي نجي نسجلها هنايا في le solde créditeur. نفس العمليه غادي نديرها مع جميع les comptes. Donc غادي نمشي نشوفو واحد le compte اخر، مثلا نشوفو le compte banque اللي فيه بزاف ديال les écritures. Voilà، ها هو le compte banque. Donc le compte banque غادي نجمعو هاد les sommes هادو اللي عندنا في ال débit. Voilà, les sommes اللي عندنا في ال débit، عندنا 400، 400,000 على 60,000 هي 460,000. Donc غادي نمشي نشوف. Voilà، ها انت عندي 51 41 بونك، مباشرة سجلنا. Voilà، ها هي 460,000، ياك؟ هذا سجلناه في ال débit. غادي نمشي نشوف la somme crédit. غادي نمشي le compte banque، غادي نجمع هادو كاملين، غادي تعطيني 265,000. Voilà، ها هي 265,000. Donc هنايا، غير هنايا مباشرة غادي ناخد 460,000، غادي نقص منها 265,000، وغادي نشوف واش غادي تعطيني solde débiteur ولا créditeur. Donc هنايا بما انه le débit اكبر من le crédit، donc غادي تخلي ليا واحد الفارق ديال 195,000. Voilà، غادي نمشي نسجلو في le débit، يعني هو ال solde débiteur. غادي نرجع le grand livre ونشوفو ال solde débit. Voilà, donc عندي ال solde débiteur 195,000 درهم، donc صحيح. Donc غادي نكمل كاع هاد العمليات كامل. Donc voilà، ها هو. Donc في الاخير غادي نلقى le total، خصني نلقى le total هنا، خصو يكون نفسه le total هنا. Voilà, donc عندي خطا. Voilà, donc le total débit كيساوي le total crédit. في le solde débiteur او créditeur غادي نلقى نفس la somme. Donc كان هذا هو الدرس ديال la balance و le grand livre، وشرحنا عاوتاني كيفاش كتكون l'organisation comptable. Donc كنتمنى ان الدرس يكون بسيط، فهمتوه مزيان. قبل ما نسالي كنبغي نشكر كاع الناس اللي كي يحطوا des commentaires زوينين، سواء في يوتيوب ولا في la page ديال ال groupe des cours d'économie en vidéo، ولا على le blog اقتصاد4u.blogspot.com. Donc كنشكركم بزاف، كنتمنى ان شاء الله نعاودو نتشوفوا مره اخرى في درس جديد، والسلام عليكم.